Дамо 200. Я яшчэ не забыла, колькі мне гадоў. Так а что тут забывать? 18. Да. 81, а наоборот 18. Так вот телевизор говорит. Через сад да зелененький бежит конь да вороненький. Не сам ён, да й убегае, на ім Коля уезжай. Над ім Коля уезжае, пад ім конік гуляе. Пад ім конік гуляе, на ім шапачка зяе. А валечка да й у садочку у румяным веночку. Валечка, да душа ж моя, перемей, да коня ж мой. Рада б я, да перенять, не велить бацьку й мать. Не слухай бацькі родного, послухай мяне маладога. Послухай мяне маладога, пераймей коня вороного. Это на подъезд молодого? Да. А як ён ад'язджаў з хаты? Было у вас Так что-нибудь? еще ж не все. А що? Слухай бацькі родного, а про пужачку ще спявалі. Пужачкі, дратаваначкі, свякроўкі, Да, мяшчаначкі. было. Як вы сказалі, пужачкі? Дратаваначкі, свякроўкі, мяшчаначкі. Да. О. Пужачка дратаваць будзе, а свякроўка пасылаць будзе. Угу. Начиналося. Ну, ён говорит, приезжай. Ну, всё ясно. Уже пропил батька Дочку. На Да. солодку меду.